Marian w pracy. Musisz, no, pokaż najpierw jak wygląda, a później napiszemy jak będzie po pracy. Proszę. Cały gnojownik. Tak. Cudownie. Dasz zobaczył do środka. Cudownie, po prostu cudownie. Wszystko umyć. Wszystko umyć. To jest Helga. Helga generalnie tylko szczeka 3 razy dziennie. Proszę. Wszystko w gównie. Gówno jak okiem sięgnąć. A w tym gównie proszę Marian. Uśmiechnij się do kamery, pokaż biegi. Pięknie. Dobra, szkrop to panie, potem będzie następny zapis z mycia środka.